Ya, omku yang dari Bali, pemilik Profoto, sudah oke ya, sudah siap tempur nih Om. Kita tes coba ya, kita burst. Kalau yang punya lampu Cina nangis ngeliat lampu ini ya Om ya, garangnya nih lihat. Mantap Om. Jos ya Om ya, antara reload, kecepatan udah oke banget ini. Ini kalau nggak cepat lampunya nggak mungkin bisa seperti ini Om. Bolam udah baru ya Om ya, udah super bening lampunya ya bolamnya. Ya omku ini ya lampunya punya Om Profoto ya, Profoto Dewan 500R sudah kita cleaning ya Om ya, jeroannya nih Om. Itu ya udah bebas dari debu, kudis, kurap, panu ya segala macam. Ini termasuk di bodi yang bagian dalam ya, ini udah clear nih Om. Ya udah nggak ada lagi kotor-kotor ya, udah clean banget tuh ya. Oh, udah seperti baru nih Om. Kita gosok nih kayak cairan super ya. Itu udah oke Om ya. Nanti tinggal kita rangkai lagi ya. Ini ceruan-ceruannya udah bersih semua. Tadinya kan debunya luar biasa ya. Udah kayak ini debu pabrik begitu Om. Nah, ini udah clear lah ya. Nanti tinggal kita rangkai lagi. Ini mesin sudah oke ya. Nanti tinggal kita videokan selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya teman-teman sahabat Korbo Project, barusan kami terima paket kiriman yang dipaketin menggunakan ini ya, packing kayu nih luar biasa teman-teman. Ini datang dari teman sahabat kita yang ada di Bali ya, yang sebelumnya sudah berapa kali servis lampunya di Korbo Project. Alhamdulillah ya, lampu-lampu sebelumnya sampai detik ini yang kita dapat infonya masih awet begitu ya. Kita nggak tahu yang ini dikirim juga lampu merek yang sama ya, Profoto begitu teman-teman. Apakah mungkin sudah, yang jelas sudah setahun lebih ya. Kita diinfokan ini Profoto seri D ya, D berapa kita lupa. Begitu diinfokan katanya nggak mau flash ya. Ini paket masih utuh ya teman-teman. Paket masih utuh, bisa diperhatikan. Ya luar biasa nih teman-teman. Ya sepertinya memang pemiliknya mau barangnya ini ya tentunya aman sampai kita terima seperti itu ya. Jadinya di packing kayu seperti itu teman-teman ya. Oke teman-teman, nih langsung kita bongkar aja ya. Langsung kita bongkar, kita lihat, kita cek begitu ya, kita tes begitu teman-teman ya. Profoto Profoto Dewan 500 Air ya teman-teman. Profoto Dewan 500 Air ini belum pernah di servis ke Korbo Project ya. Jadi biasanya kalau servis di Korbo Project tentunya kita tempel segel segala macam ya, ini nggak ada. Saat ini belum pernah dikirim ke Korbo Project. Kita coba dulu nih, mau nyala nggak ya? Oke, kita berikan listrik dulu ya teman-teman.
Colok di sini. Oke, listrik sudah masuk ya tandanya ini. Coba kita hidupkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, itu dia. Kita coba pencet tes ini ya. Mau nembak ya teman-teman ya. Coba kita naikkan. Oh, ini modelnya coba kita tes. Lampu modelnya nggak nyala ya. Lampu model nggak nyala. Mungkin putus ya. Biasanya model seperti ini gampang putus teman-teman. Oke, coba kita tes. Oh, kadang mau kadang enggak teman-teman. Ini mau. Tadi sempat nggak mau ya. Tuh ya, sempat nggak mau teman-teman. Sempat mau, sempat enggak. Gitu ya. Coba kita naikkan powernya. Ini tertinggi powernya di 10 ya. Coba kita turunin dulu. Jangan terlalu tinggi ya. Khawatir juga. Takut meledak teman-teman. Karena Corbo Project pernah ngetes ya. Lampu di porter tinggi begitu ditembak untuk lampu-lampu mahal begini ya. Sampai bolanya pecah teman-teman. Coba tembak ya. Mau ya. Iya, cuman kadang nggak mau nih ya. Tuh ya, udah nggak mau tuh teman-teman. Kadang mau, kadang enggak tuh. Tuh ya. Tuh. Kadang nggak mau ya. Tuh, nggak mau teman-teman. Nggak mau. Kadang-kadang masih mau ya. Sepertinya nih dia ada nggak stabil di engine-nya ya. Biasanya kalau Profoto udah nggak mau nembak, itu biasanya di engine-nya udah mulai nggak stabil teman-teman. Tentunya harus udah nggak mau lagi ya teman-teman ya. Tuh ya, nggak mau ya teman-teman ya. Nah, ini ketahuan nih teman-teman. Jadi begitu dia sudah dipakai berulang kali, nggak mau. Ya memang agak ribet ya lampu mahal begini nih. Lampu kelas-kelas Eropa gini kita ngetesnya harus rada sadis memang ya. Ya. Kadang respon, kadang enggak teman-teman ini. Jadi sepertinya ini udah mulai delay untuk sistem reloadnya. Iya, ada delay nih. Nggak seharusnya Profoto seperti ini. Profoto itu tiap tembakan harusnya nyamber. Ya, mulai nggak stabil ini. Tentunya kalau dipakai di studio, lampu nggak stabil itu bikin pusing. Bukan seharusnya untuk lampu sekelas Profoto gini nggak stabil ya. Walaupun ini mau nih. Ini kalau yang handle service kurang teliti, ini biasanya susah nyarinya nih teman-teman. Kadang mau, kadang enggak. Ya, mungkin ini yang dikeluhkan sama pemiliknya, nggak mau nembak, tapi sampai sini kan mau nembak ya. Cuman memang kebanyakan ini ompong-ompong teman-teman. Seharusnya nggak boleh ada ompong-ompong.
Nah, di situ ya, di situ sulit sebenarnya nyari kesulitan apa kerusakan teman-teman ya. Jadi harus teliti, terutama lampu Eropa. Ya, itu dia teman-teman ya. Nanti harus kita cek ini yang jelas nih mesinnya ada mulai mulai delay begitu. Ini udah panas sekali nih ya. Udah panas sekali nih. Semburan kipasnya kedengar ya suaranya ya. Nih karena mic kita pakai anti noise ya jadinya. Mic kita pakai anti noise jadi mungkin malah kurang kedenger mungkin masuk ke mic-nya untuk suara kipasnya. Udah mulai ada beberapa ompong. Mungkin kalau di kamera kurang jelas kelihatan ya, tapi kita yang mencet kita tahu antara ompong sama enggak. Ya ini kesimpulannya mesin udah mulai delay ya, sedangkan bukan bukan seharusnya Profoto seperti ini ya. Makanya sama si pemilik dikasih ini ya, dikasih silang begini berarti ini memang ada trouble begitu teman-teman. Sedangkan ini masih bisa nembak ya, ya itulah kesulitannya ya. Kita selaku yang menghandle service harus lebih teliti ngeceknya. Ya gitu aja teman-teman, nanti dilanjut lagi di sesi selanjutnya servis lampu ini. Nah, terus mesin ini luar biasa super kotor ya, tapi intinya di bagian buat bagian modul trigger nih dia bermasalah. Gitu dan lagi ini ya ini udah kritis Om. Ini wajib ganti. Gitu ya Om ya. Ini foto Dewan 500 nanti kalau ini tentunya kita bersihin lah ini semua nih, bersihin. Tentunya pengerjaan buat bagian modul trigger itu harus beres supaya bisa stabil lagi ya, termasuk ini ya ganti nanti nih ini ya, elko supernya ini harus diganti ini, terus ya bagian mesin lah kalibrasi lagi nanti. Nah ini lampu ini dari pemilik yang sudah sebelumnya dua lampunya diservis ke Corbo Project ya, gitu teman-teman, dengan seri yang sama. Ini alhamdulillah lampu lainnya dipercayakan lagi ke Corbo Project ya. Lampu ini sebelumnya permasalahannya dia mesinnya nggak stabil dan tembakannya kadang ada kadang enggak begitu teman-teman ya. Agak sulit memang kalau orang bule bilang ya, tricky seperti itu teman-teman. Tricky dalam menservis lampu Eropa itu ya teman-teman ya. Jadi sekadang dia terlihat seperti normal gitu teman-teman ya, tapi sebenarnya dia sakit. Nah gitu. Jadi pengecekannya ya, analisanya ya harus benar-benar bisa ya, harus benar-benar paham gitu teman-teman. Ya itulah untuk lampu Eropa ya teman-teman ya, terutama Profoto ini. Dan yang kita tahu ya, Profoto seri D1 ini termasuk lampu yang seri cepat begitu teman-teman. Reload cepat, ya durasi ininya cepat, durasi tembakannya cepat ya, reload cepat juga seperti itu ya. Jadi memang secara fungsi dan mesinnya memang lampu ini berbeda. Begitu teman-teman. Cara bekerjanya pun lampu Profoto seri D1 ini pun beda ya dengan lampu-lampu studio lainnya, bahkan dengan lampu Profotonya sendiri yang seri lain seperti itu teman-teman ya, yang masih menggunakan cara-cara kerja lampu-lampu studio jadul. Jadi lampu ini ya berbicara tegangan di dalam mesinnya ini 2 kali lipat teman-teman dari lampu studio umumnya. Paling lampu studio umumnya itu paling sekitar di 350 atau hampir 400 ya. Tapi kalau lampu ini bisa sampai hampir 800 gitu teman-teman ya. Lampu ini bedanya dia bisa hampir di 800. Karena untuk itu ya, untuk mengejar durasi seperti itu teman-teman ya. Itulah bedanya lampu ini ya. Jadi ya kondisi sakitnya aja pun lampu ini sekadang mau nembak gitu teman-teman. Cuman tentunya kalau kita yang menghandle servis nggak teliti ya,
Jadi permasalahan teman-teman saat owner-nya pakai, dipikirnya normal begitu ya. Akhirnya mungkin, lampu itu dikembalikan ke pemilik ya. Nah, ternyata begitu dipakai di lapangan karena lampu ini sebenarnya sakit, ya, cuman mungkin, dalam mengecek dan analisa kurang kurang teliti, akhirnya apa, di lapangan saat, dipakai untuk ngejob begitu teman-teman ya, yang riskan kan yang mengkhawatirkan itu kalau lampu ini dikira sehat, padahal sakit. Akhirnya dipakai ngejob. Ya, kalau dipakai ngejob tentunya ada masalah itu kan tentunya kan bikin bingung ya, teman-teman dan, bikin malu tentunya ya di depan klien ya. Jadi, untuk lampu foto Eropa seperti ini ya, dia memang, cara menservisnya beda teman-teman, kita ngeceknya pun harus lebih teliti ya. Bisa bisa makan waktu 3 hari untuk ngeceknya aja teman-teman ya. Jadi harus kita pastikan kita cari mana yang, bermasalahnya, mana yang rusaknya, seperti itu teman-teman ya. Nah dari situ tentunya kita perhatikan, tentunya untuk cara menservis segala macam, seperti itu teman-teman ya. Nah memang, bisa dibilang ya itu tadi, tricky itu ya teman-teman ya, harus harus benar-benar paham, cara kerja dari lampu, Eropa Profoto ini begitu teman-teman, terutama yang di seri Day-One ini. Mungkin mungkin, di seri-seri setelah ini, mungkin lebih rumit lagi gitu teman-teman ya. Maklum ya, lampu-lampu Eropa itu jarang-jarang teman-teman yang, sirkuitnya itu mesinnya itu simpel. Cara kerjanya simpel tuh nggak ada, bisa dibilang yang Corvo Project ketahui ya, untuk lampu Eropa tuh semuanya ribet, begitu ya. Jadi, mungkin mungkin secara simpel ya, lampu studio itu kan, bisa dibilang listrik yang dipakai di umum ya, di dunia itu kan AC ya, AC. Nah, mungkin di-DC-kan dulu, lalu fungsikan untuk flash. Kalau lampu ini enggak, teman-teman. Jadi diputar-putar dulu, begitu teman-teman ya. Cara kerjanya itu diputar-putar ya, itu mungkin mungkin karena, untuk berbicara fitur-fitur lainnya ya. Kita sendiri juga untuk menjelaskan secara gamblang, ya agak membingungkan memang. Tapi kalau ngelihat dari sirkuitnya, alhamdulillah Corvo Project sudah memahami begitu teman-teman. Jadi, Corvo Project alhamdulillah, diberi kemampuan oleh Allah untuk menghandle, kerusakan di beberapa, lampu Profoto, terutama yang lagi kita bahas ini ya di seri Day-One ini, begitu teman-teman. Ya, sebelumnya si pemiliknya juga bingung ya, ini kok lampunya kadang mau nembak, kadang enggak. Ya waktu kita tes juga, kita bors begitu ya, kita tembak secara, brutal begitu. Jadi ada, sebagian atau beberapa tembakan tuh misfire ya, disebutnya, mungkin kalau teman-teman fotografer nyebutnya misfire, saat nembak gitu ya, saat moto cret begitu, harusnya kan ini lampu nyala. Tapi ada kadang nyala, kadang enggak. Nah begitu teman-teman. Yang umumnya itu terjadi di, lampu speedlight ya, begitu teman-teman. Tapi ini berbeda dengan speedlight ya, karena ini menggunakan listrik begitu teman-teman dan desain sirkuitnya pun berbeda, seperti itu. Jadi kita harus cek lebih teliti lagi ya, analisanya harus lebih teliti, bahkan makan waktu, lebih dari 2 hari begitu teman-teman untuk mengeceknya. Ya setelah ketahuan semuanya tentunya, kalkulasi dan, langkah-langkah yang diambil harus tepat ya. Dan inilah hasilnya ya teman-teman ya. Ini hasil dari servisan lampu ini, sudah oke sekali, gitu teman-teman ya. Kita pastiin di tiap tembakannya ini nggak ada lagi miss begitu ya. Ya di tiap tembakannya wajib nggak ada misfire seperti itu teman-teman, karena, si si pemilik ini kan dia makanya tentunya untuk kerjaan-kerjaan yang lumayan ya, bukan kerjaan main-main, bukan hobi begitu. Kelihatannya ini, orang sampai punya lampu berfoto itu teman-teman tentunya kerjanya udah sangat profesional dan serius ya. Itu bukan berarti yang di bawahnya nggak serius, ya serius, cuman, tentunya orang sampai beli lampu berfoto itu teman-teman, mereka mau memastikan, project-project-nya itu anti gagal, seperti itu teman-teman. Dan begitupun servisnya ya harus anti gagal ya. Servisnya pun harus anti gagal, jadi jangan sampai sembarangan begitu teman-teman. Karena dengan yang, permasalahan, lampu ini misfire itu ada sedikit tricky ya, jadi kalau nggak bisa ngeceknya tentunya dianggapnya sehat, padahal sakit. Nah, jadi lampu ini ya udah ada beberapa perubahan ya, termasuk di bolamnya, ini bolam udah kita ganti, ya karena sebelumnya udah gosong, udah nggak layak pakai begitu ya. Di bagian mesin juga ada perombakan begitu teman-teman dan penggantian ya, gitu, macam-macam ya teman-teman ya, jadi
Ya itulah ya, dalam penanganan, lampu Eropa, terutama merek Profoto ini. Nah, jadi, banyak juga teman-teman yang bertanya, "Sama nggak sih, komponennya dengan lampu Cina?" Gitu ya. Kalau ditanya gitu mungkin jenisnya ya, jadi, kayak kayak lampu Profoto ini, dia ada taruhlah ada simpelnya ada bohlam ya, bohlam secara fungsi sama, dia mengeluarkan cahaya. Tapi beda secara kemampuan antara, lampu Eropa dan lampu Cina begitu teman-teman. Begitupun komponen mesin dan AI-nya ya. Misalkan, dari transistor aja dia mirip dengan lampu Cina, tapi secara kemampuan beda. Nah itu teman-teman. Jadi, kita nggak bisa sembarangan main-main untuk lampu-lampu Eropa ya. Kita udah pernah coba ya, waktu awal-awal kita handle lampu Eropa, kita coba, yang dari lampu Cina kita kita tes begitu ya, ternyata itu nggak bertahan lama begitu teman-teman. Itulah bedanya ya teman-teman ya. Jadi bedanya di situ dan, dari harga sendiri juga beda teman-teman ya. Ya untuk yang originalnya sendiri, untuk jeroan mesinnya itu bisa 10 kali lipatnya lampu Cina gitu teman-teman. Mungkin teman-teman nggak percaya ya, "Wah gila mana mungkin, perasaan sama aja." Lah seperti itu teman-teman ya. Kita sih udah nyoba teman-teman ya. Nanti kalau teman-teman punya lampunya sendiri, lampu Eropa ya silahkan, kalau misalnya nggak percaya coba diservis sendiri diganti dengan, komponen-komponen yang murahan. Nah gitu. Jadi, rasanya sia-sia kalau teman-teman punya lampu, Eropa, kalau mesinnya dikasih, jeroan-jeroan yang palsu-palsu begitu teman-teman. Yang seharusnya kerjanya lampu itu dia mungkin 10 tahun masih sehat, ya paling hitungan bulan aja lampu itu udah jebol lagi, seperti itu teman-teman ya. Itulah lampu Eropa teman-teman ya, dia berbicara durabilitas ya, endurance, jadi dia harus tangguh memang gitu ya, karena, dari harga komponennya sendiri udah kelihatan ya, dia harga terpautnya sendiri bisa 10 kali lipat, begitu. Bahkan, kita perhatikan dia seringnya overspec teman-teman ya. Jadi misalkan begini teman-teman, jadi misalkan, untuk lampu yang sejenis, 500 watt ini kan 500 ya teman-teman ya. Kalau lampu Cina itu, lampu 500 misalkan mesin jeroannya itu, dipakein 400 seperti itu teman-teman ya, karena dia nggak murni ya, seringnya dia nggak murni teman-teman. Jadi, tertulis di bodi misalkan 500 tapi mesinnya jeroannya paling di 350 atau 400 gitu ya, nggak murni. Tapi kalau, lampu Eropa itu Profoto teman-teman, dia benar-benar murni ya, tertulis 500 ya, bahkan seringnya itu tadi overspec teman-teman, bahkan dia mampu bisa sampai, di 750, 800 seperti itu teman-teman ya. Jadi makanya kenapa lampu-lampu Eropa itu bisa tangguh ya, bisa sampai, lebih dari 5 tahun dia nggak rusak. Karena memang dia sengaja sengaja dia, spesifikasi mesin itu dibikin over gitu ya, dibikin lebih ya, karena biar apa, biar daya tahannya lebih. Karena berbicara harganya juga, nggak main-main ya, harganya juga mahal begitu kan. Tentunya, ya dari segi mesin harga ya beda gitu ya teman-teman ya. Jadi kalau ada yang berpendapat, "Ah udah pakein komponen lampu Cina aja," ya silakan aja teman-teman ya. Kita sendiri juga pernah kedatangan teman-teman, sesama yang pernah handle servis lampu ya, karena mereka mungkin kurang paham gitu teman-teman ya, dan mereka mungkin belum pernah begitu teman-teman ya, meng-handle lampu Eropa. Kalau kita udah sering, jadi ya kita diamkan aja, mereka berpendapat, "Oh itu kan pakai, komponen yang ini bisa, yang punya Cina yang ini bisa." Gitu, kita hanya diam aja teman-teman, kita nggak mau jawab lebih banyak ya, karena percuma juga ya, jatuhnya beda ilmu dan debat kusir begitu ya teman-teman ya. Dan, kita juga buat apa juga kita menjelaskan macam-macam ya. Lebih baik kita menjelaskan sama teman-teman atau konsumen-konsumen Corbo Project seperti itu teman-teman ya. Nah itu dia ya teman-teman ya. Coba kita lihat kemampuan dari hasil servisan ini ya teman-teman ya. Kita tes tembak di ini di power 1/4 teman-teman. Di power 4 ya. Kita langsung naik ke power tertinggi ya di 10. Oh luar biasa teman-teman. Dengarkan suaranya. Dengarkan teman-teman suaranya coba. Kita tembak. Oh luar biasa teman-teman ya. Ini ngadep ke kamera ini muka kita rasanya kayak ketonjok teman-teman ya. Suaranya sudah kedengaran seperti itu ya teman-teman ya. Oh luar biasa ya teman-teman ya. Luar biasa teman-teman ini, memang dari segi power ya, segi power kecepatan ini dia nggak main-main ya teman-teman ya. Kita coba,
Kita tes secara brutal ya teman-teman ya, kita coba burst, kita coba tembak secara burst ya. Karena ini berbicara hasil servisan teman-teman ya. Hasil servisan kalau sebelum diservis nggak mungkin mampu seperti ini teman-teman. Perhatikan teman-teman. Ya, kita fokusin dulu kamera ya. Luar biasa ya teman-teman ya. Kita coba hadapkan kamera teman-teman. Biar teman-teman yang penasaran. Luar biasa ya teman-teman ya. Ini belum pernah ada lampu Cina bisa seperti ini teman-teman. Dan itulah trikinya lampu Eropa ya. Kalau nyari bisa salah, nggak mungkin bisa seperti ini teman-teman. Kita jamin itu. Kita bisa bilang seperti ini karena memang kita sendiri ya agak kaget ya karena rumitnya itu tadi, rumitnya sirkuit atau engine-nya si lampu ini ya. Ini jenis-jenis lampu cepat ya, profoto-profoto yang makin kesini tuh jenis-jenis lampu cepat teman-teman. Jadi kalau nggak bisa tembakan seperti ini dijamin gagal ya. Gitu, dan tentunya bermasalah di lapangan saat dipakai oleh pemilik. Ya, begitu teman-teman ya, sedikit penjelasan dari Corbo Project. Ya, gitu aja teman-teman ya. Untuk teman-teman yang punya lampu Eropa mungkin bingung nyapes kemana daripada dikirim ke luar negeri, teman-teman silakan dipercayakan ke Corbo Project. Alhamdulillah Corbo Project sudah berhasil menyelesaikan cukup banyak lampu Eropa yang berhasil kita servis ya. Ya, gitu aja teman-teman, sampai jumpa di servisan lampu lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.